Raja cha phaijak 184 jon rajbongso. Bini saltham bwswk hawa, salka bwswk hawa, uttor dokhin bwswk hawa, bo nije se siya. Ottalika bilasita, chabaiya, nwngbaiya. Kirinai kwrwi, lachinai kwrwi, ang khlai kotor, kebo kwrwi, nokha bai ha simi si. Bad baki ang tongbai keba, tini khe tma wngha. Aboni rokto mangso, ba aboni thwini somporko tini bo chini thani tongkho hwnkhe, chwngbo yaphao 10 taka rang tongkhe, sari mai chapai khe khna phungle tei chani nangya wngma hai. Wansuk thango ma hai ta. Ang hak ma thango, somaj ma thang. He, ain ma thang. Keha jati thang tongni khe tma nang ba. Keha jati thang tongnai khe Bharat borsho din ba ain o. Prithiyo gonotontroni khomota nango takhurok. Democracy power nango. Prithiyo democratic power kwrwi khe jati dophano thang tere kuno dei bai se maya takhurok. Angkha chwng tiniya rajyo o 60 ta Bidhan Sabha seat, 60 ta Bidhan Sabha o 20 ta se chini logeyo. Baki 40 ta bini logeyo. Bo kokno ang tei ma sabo, hor tong sni se chwng je salai ma salaiye, bujoknai phai khe ma phasi phai thang nungya. Abo 40 jona ma ek thang khe ma bo kwrwi. Nila 20 jok se, jese sri poma khe ya na. Mai no khe bom se, one third ta o chwng MLA o. Brang thiyo nini bwsa tong, 40 jon chini thiyo bwswk. Bo 40 jon ma brang ni phu somo ong 1972 Ingraji o. Tripura UT Union Territory wng tong phula MLA khruksuk. UT 1965 rao Tripura UT wng tong phu MLA koijon? 30 jon. 30 jon MLA o bukung bara MLA koijon? 17 jon. Non bukung bara MLA bwswk? 13 jon. 13 ebong 17 khe 30. 72 Ingraji hwnkhe romdi tai bwswk, tai 5 bosor, 7 bosor. 7-8 bosor ni por khe purno rajyo wngha. Purno rajyo wngphu khe 30 jon MLA ni 60 jon wngha phu khe MLA baglai na wngha. MLA baglai phu khe buktwi ain phai ha, o tai hi hamo. Je bang bung se plai mo ain. Majority jedige tongnai, bungno nwng MLA songkha bang mai nai khe. Chwng khe bwswk mai thang phiha. Reserve o tongo, chwngno reserve soho 20 khan riya. 17 jon se chwng maio, baki tinta TNV reserve o chwng maio. Abo se tini 20. Chwngno 17 ni tongo hi 17, brao le 13 jon ni 43 jon. 13 jon tongmo se 72 Ingraji o Tripura purno rajyo hwnkhe 13 jon ni 43 jon sotha chwng le brao le swkang bang hiye te 17 jon khe tongmo se o 17 ni 17 se tongmo kha. Hwnkhe abo din bo dino 1972 o, tini bo din 2025.